Selamat betemu baru dalam penggal ketiga dalam program belajar bersama. Awakka dalam pelajar kitai, kitai nemu lebih dalam agi pasal ajar tauka pelajar ke patut ditemu kitai dalam Sabat ti ka datai. Nyadi tu meh pelajar ke keterubah dalam penggal ketiga taun 2025. Nyadi tu ngenang uhh pemerinsa orang Israel di menua Ejip enggau pengada Musa. Nyadi Musa nulis lima iti bup dalam Bup Kudus, semua nya ngenang Allah Taala. Buku Pemungkal ngambarka Allah Taala ke nengkebang langit enggau dunya. Buku Pemansut ngenang Allah Taala ke ulih nyelamat lalu nyelamatka mensia ari nyadi ulun tauka diperinsaka. Buku nombor tiga nya Adat Lewi iya nya ngajar kitai bisi Allah Taala ke nyadi wakil kitai, ke nyadi imam besai kitai di kaba di serega din selalu deka ngintu kitai lalu mega deka ngampun enti kitai ngaku penyalah kitai. Iya nya kitai bisi penyaup. Nyadi uhh buku dikumbai kitai penyampau nya meh Musa ngenang Allah Taala ke ulih nulung kitai ngelaban munsuh, nyerang munsuh tauka ngalahka munsuh. Lalu pengabis nya tadi ulang adat. Ngambarka Allah Taala tu tadi bisi adat ke diasuh iya titih kitai, diasuh iya kereja kitai tu meh rahsia pemujur pengelikun dalam pengidup kitai. Nya alai dalam pelajar kitai pagi tu ngenang bansa Israel. Kitai nemu dalam pengabis buku Pemungkal iya nya dalam Pemungkal bagi 39 tauka 46 ayat 27. Ngenang Jakop datai ngagai menua Ejip nitihka Josep. Penyampau anak tauka keturunan Jakop nya 70 iku orang. Nyadi kitai nemu bansa Israel tu tadi endang bansa dipilih Taala. Sida iya ngagai menua Ejip tu tadi laban nitihka anak iya ke benama Josep ke dijual bala menyadi iya tang diatu nyadi ketuai menua nombor dua Raja Firaun di menua Ejip. Nyadi Josep tu tadi ngasuh apai enggau bala iya datai laban pengelapar pungkang agi mengkang. Nya alai Bup Kudus madahka pasal Josep, ku iya madah, Lalu Tuhan bisi enggau Josep. Dua kali tauka tiga kali dalam Pemungkal 39 ayat dua, 27 madahka, Lalu Allah Taala bisi enggau Josep lalu ngemujurka semua pengawa iya. Lebuh iya tama dalam uhh dijual ngagai menua ngagai uhh ngagai Potiphar, Josep tauka Allah Taala bisi enggau Josep lalu ngemujurka iya. Lebuh Josep dibuai ngagai penjara, rumah jil, Allah Taala bisi enggau Josep lalu ngemujurka semua pengawa iya. Nya alai lebuh iya diangkatka nyadi nombor dua raja, Allah Taala bisi enggau iya. Nya alai ayat kitai ke pagi tu iya nya diambi ari. Iya nya Pemansut 2 ayat 27 ngagai 25. Ngenang bansa Israel ke dikerinduka raja laban bisi Josep ke nyelamatka bansa nya ngagai bansa ke dipegedika raja. Raja ke enda nemu Josep, enda ngelala iya, tauka sengaja enda ingatka sapa Josep nya. Nya alai ayat kitai madah pagi tu, ku iya, lalu bansa Israel diperinsaka laban sida iya nyadi ulun, lalu sida iya ngangauka tauka nyabak, lalu sabak sia datai ngagai Allah Taala. Laban sida dipejal ngereja pengawa ketegal nyadi ulun. Lalu Allah Taala ninga demuh sida iya. Lalu Allah Taala ingat ke janji Iya enggau Ibrahim, Esau enggau Isak. Lalu Allah Taala merening bansa Israel, lalu Allah Taala ingat sida iya. Nyadi bisi berapa iti leka jaku ditu ke ngenang pemerinsa orang Israel ketegal raja ke enda nemu Josep. Leka jaku ke merinsa, bedemuh, dikeduan tu meh jaku ke ngambalka pemedis bansa Israel ba jari raja kena ngelala Josep. Tang, jaku tau ayat kitai mega madah, Allah Taala ninga. Okey. Allah Taala ninga ke sempekat Iya, Allah Taala ingat ke sempekat Iya. Nya meh Allah Taala ke disembah kitai. Iya Iya ingat, lalu Iya lebuh ingat Iya ngereja utai ke dikingatka Iya. Nya alai diatu kitai meda pasal bansa Israel di menua Ejip. Tadi aku bisi madah 70 iku sida iya enggau enggau Jakop pindah ngagai menua Ejip laban Josep ngangauka sida iya. Nyadi ditu ayat tu madah lebuh maya damai, maya likun bisi dia bansa nya betambah mayuh, beranak, betelesak. Sida iya betambah mayuh, ukai mega betambah tang dalam jaku English multiply. Berapa ganda, berapa kali sida iya betambah. Lalu nambahka nya mega menua nya nyau penuh laban bansa nya. Pridi amai laban Allah Taala merekat sida iya. Nya alai ditu dalam pelajar kitai meda mega madahka uhh bansa Israel tu tadi betambah mayuh. Nyadi laban sida betambah mayuh dia meh raja menua uhh Firaun, Raja Firaun iya tusah ati, takut. Bup Kudus madah sida takut. Nya alai raja madah laban sida Israel tu tadi lebih mayuh ari bansa iya empu. Nya alai takut. Lalu ditu madah, lalu raja ke enda ngelala Josep tu tadi bejaku enggau pegawai iya, madah nama utai patut digaga kitai enggau sida tu. Laban enti munsuh datai, sida iya deka betanah enggau munsuh lalu ngalahka kitai. Nya alai iya enggau bala iya ngaga siti jalai, iya nya ngaga bansa Israel nyadi ulun. Ngasuh sida gawa. Bala menyadi siti utai ti patut ditemu kitai. Iya nya kitai selalu ngadang selalu besedia. Maya perintah manah anang kitai tepelita tang bejaga ngadang. Laban bisi maya perintah enda ngelala Josep tauka polisi nya berubah. Enti kitai enda ngadang, enda bejaga, enda besedia ngangatka semengat kitai, pengarap kitai, dia kitai ka labuh. Amat Allah Taala merekat sida iya betambah mayuh, beranak betelesak sampai menuhka menua Ejip. Nya alai bala menyadi apin kitai ngemanjaika pelajar kitai, kitai patut nemu latar belakang, latar belakang pasal menua bansa Israel ke datai di menua Ejip. Tadi aku bisi madah bepun enggau Josep. Iya ke dijual bala menyadi iya tang Allah Taala bisi enggau iya. Dini endur iya terengkah gawa, Allah Taala enggau iya lalu ngemujurka pengawa iya merekat orang ke endur iya gawa. Bayak nya di rumah orang ke kaya, bayak ke nya di di jil tauka di istana raja. Allah Taala bisi enggau iya ketegal nama iya setia. Nyadi dalam Bup Kudus dalam pelajar kitai tu bisi berapa iku raja menua Ejip ke enda ngelala Josep. Nombor satu, siku orang raja benama Admos. Okey. Diganti iya udah iya mati diganti anak iya Amen Topet. Nyadi lebuh Amen Topet nyadi raja, dia iya ngaga siti adat. Iya nya ngemendarka uhh ngaga bansa Israel nyadi ulun. Raja ke benama Amenhotep. Udah iya mati diganti enggau anak iya benama Thutmose. Nyadi Raja Thutmose tu tadi iya ngaga siti adat. Apai iya ngaga adat mejal bansa Israel gawa tauka nyadi ulun. Tang anak iya ke penama Thutmose meda bansa Israel tu betambah mayuh, dia iya ngaga siti adat iya nya munuh anak laki tauka anak ke ada. Enti lelaki dia ngasuh bidan madah bunuh. Tang enti indu tu tadi anang munuh. Nama kebuah? Laban indu tu tadi enti sida udah dara udah besai dia sida iya tau kawin enggau bala laki menua Ejip lalu anak sida iya nyadi bansa Ejip. Tang laki dibunuh dibuai ngagai Sungai Nil. Nyadi Sungai Nil tu tadi iya nya siti sungai ke panjai di dunya tu lalu ungkup bansa Israel, bansa Ejip, Sungai Nil tu tadi enda salah baka petara ke disembah sida iya. Laban ai Sungai Nil tu tadi ke uhh ngasuh menua nya. Nama ku kitai maju laban utai ditanam nya tumbuh manah laban bisi ai chukup ai kena sida iya bumai. Nya alai. Temus tu tadi madah manah kitai muai anak mit lelaki orang Israel nyadika dikumbai kitai piring ngagai petara iya nya petara Sungai Nil dikumbai sida Hopni. Nyerahka anak tu tadi nyadi piring ngagai Petara Nil, sungai nya ke dikumbai sida Petara. Nya alai nya utai nyadi. Ukai mina sida nyadi ulun, anak lelaki sida iya dibuai, dibunuh nyadika sedekah, nyadika persembahan, nyadika piring ngagai sungai ke dianggap sida iya nyadi petara, nyadika dewa sida iya. Tang bala menyadi, taja bansa Israel tu dipejal nyadi ulun, tang sida iya betambah mayuh. Bekeni sida diperinsa, diayah, dikeduan Allah Taala mengkang merekat sampai sida betambah mayuh. Nya kebuah Temus tu tadi ka munaska enti ulih awakka anak anak lelaki kurang tang anak indu betambah mayuh. Nya alai bisi. Aaa indu bidan diatu dikumbai kitai indu bidan midwife ke selalu diasuh raja tu tadi aaa ngintu bansa indu orang Israel ngintu lebuh sida beranak. Nya alai bejaku iya enggau sida nya, ku iya, Seduai ku iya benama nya Siferah enggau Puah. Tu nama indu bidan. Tang nama raja nadai disebut dalam Bup Kudus. Mina lebuh kitai belajar pasal sejarah, dia meh kitai nemu sapa sida nya. Tang seduai tu disebut dalam Bup Kudus, Siferah enggau Puah. Nyadi indu tu, indu bidan tu diberi perintah iya nya diperintah Raja Firaun ngaga pengawa ke jai nya iya nya munuh anak mit lebuh iya ada enti nya lelaki. Tang dalam pemansut 1 ayat 7 enggau 19. Dia meh seduai tu tadi enda nitih ke jaku raja. Baik nya lelaki tauka indu diselamatka seduai iya. Nya alai Allah Taala merekat indu dua iku tu. Bup Kudus madah lalu Allah Taala merekat bilik seduai iya. Anak tauka menantu tauka sida sebilik ngasuh sida iya betambah mega baka orang Israel. Nya alai raja tu tadi enda lantang ati. Ku iya, Nama seduai enda nitih jaku aku? Pia ku raja. Nyadi jaku iya beketu, ku seduai iya, Indu orang Israel enda baka indu kitai orang Mesir. Sida nya chugas, sida nya kering. Empai sampai kami di rumah udah beranak. Ni kami sempat munuh anak nya. Nya mina jaku seduai iya. Bala menyadi dalam Kristus. Kitai nemu enti kitai setia ngereja pengawa Allah Taala baka indu dua iku tu tadi ukai mina iya nangika Allah Taala ke disembah bansa Israel. Tang iya nangi ke kena ukum, ukai mina ukum raja dunya. Tang utai ke denangi seduai iya nya Petara ke di serega din. Bekeni kitai bejawap tauka nyaut enti Allah Taala bejaku nama kebuah seduai munuh anak mit ti nadai bisi penyalah. Nya bala menyadi tanggungjawap nya besai amai ungkup seduai iya. Mega mesai amai ungkup kitai mega. Enti kitai nemu utai nya salah, kitai ngereja nya laban takut kitai mega deka betanggungjawap ukai mina ngagai raja, perintah lebih agi ngagai Allah Taala ke di serega din. Nyadi maya maya adat ke dipejalaika munuh anak mit ke laki dia meh pelajar sekula sabat kitai bejaku ngenang dalam pemansut 2 ayat 1 ngagai 10. Nyadi leka jaku pemansut dalam kitai Iban nyebut nya pemansut laban bansa Israel tu pansut ari menua Ejip ngagai menua Kanaan. Tang leka jaku uhh dikumbai uhh Exodus dalam jaku English iya nya nama. Nya alai pemansut bepun enggau Musa meri nama nya ripih keturunan Jakop. Anak iya sapa uchu uhh anak Jakop sapa anak atau sapa ku uchu Jakop ari anak iya siku-siku. Nya alai Exodus tu tadi reti nya nama. Okey. Tang dalam jaku Iban kitai mina uhh nyalin nya ari apa ke disebut dalam Bup Kudus Exodus reti nya pansut. Tang lebuh adat ke digaga Temos tu tadi Raja Temos ngasuh bidan tauka ukai diatu ukai mina bidan tang diatu sedadu perintah ngena kuasa iya ngagai rumah siti-siti. Sapa ke bisi adat laki dirampas dibuai. Maya nya ada dua iku keturunan Lewi, Amram enggau bini iya Jokebat. Dalam Pemansut 2 ayat 1 enggau 10, dia meh seduai iya beranak ke siku anak lalu Bup Kudus madah anak nya manah amat tauka sigat tauka nadai bisi chachat sempurna anak mit nya. Sapa kitai enda rindu iya meda anak nya. Kitai nengka ulih meh nyelamatka iya. Nya alai ditu madah leka jaku manah amat. Leka jaku tu tadi dikena lebuh Allah Taala nengkebang langit enggau dunya dalam Pemungkal bagi satu. Udah iya nembu ke langit enggau dunya, dipadah ke iya lalu iya meda manah amat. Semua utai digaga iya manah amat, nadai kurang. Nyadi anak mit tu tadi dipeda manah amat. Nama kebuah? Laban dalam pelajar kitai pagi tu, Allah Taala bisi kebuah patut digaga ulih anak mit tu iya nya benama Moses. Leka jaku Moses tu tadi iya nya diambi ari. Reti nya iya diambi ari sungai Nil. Okey, nya alai diambi ari sungai. Nya alai dikumbai Temos tauka Musa dalam bahasa Hebrew Moset. Nyadi dalam English Moses. Reti nya laban Temos, Raja Temos tadi bisi anak dara iya, Hipsopset. Nyadi iya enggau apai iya tauka Temos enggau anak dara iya sama megai perintah dikumbai orang putih co-gerent. Okey, seduai iya sama-sama megai perintah. Apai iya nyadi raja, nyadi anak iya tu tadi Hipsopset tu tadi nyadi queen. Megai perintah sama-sama seduai mapai megai perintah. Nya alai Moses tu tadi laban ne Temos, Moses reti nya Moses tu anak Temos. Laban Hepsoset tu tadi ngaku Musa nyadi anak iya. Anak tiri iya. Nyadi Musa tu tadi manah amat dipeda apai indai iya. Leka jaku manah amat tu tadi iya nya Musa diagihka Allah Taala ngereja pengawa ke special. Iya nya diasuh Allah Taala ngelepaska bansa Israel ari menua Ejip. Uji kitai meda bisi banding tauka persamaan entara pengada Musa enggau pengada tu Jesus. Lebuh Musa ada, Raja Temos deka munuh iya, munuh anak mit. Nyadi lebuh tu Jesus ada, Raja Herod mega munuh semua anak mit ari dua taun ke baruh. Nombor dua, lebuh Musa ada, dia meh indai iya ngelalaika iya dalam bakul. Gaga iya bakul lalu uhh diengkah iya pelai kini kitai nemu uhh awakka bakul nya tadi enda tama ai. Lebuh Jesus ada. Iya dibai lari ngagai menua Ejip, ngelarika diri ari menua ari Raja Herod. Musa ada ngambika iya tau nyadi pengelepas. Jesus ada ngambika iya tau ngelepaska bansa dunya tu ari dikeduan Sitan. Baka nya mega, baka Musa, iya mai bansa Israel ngagai menua Kanaan. Tang enda tama menua Kanaan. Iya mega mai sida iya, nyelamatka sida iya tauka ngelepaska sida iya. Jesus mega ngelepaska kitai ari dunya tu ka mai kitai ngagai menua ke digaga Apai iya, menua serega. Bup Kudus madah Musa mati. Mati dalam dosa. Laban penyalah iya siti aja penyalah iya. Tang nya mega diampun Allah Taala tang iya mati. Laban upah dosa mati. Tang Allah Taala ngangkatka iya ari pemati, lalu diatu iya diau idup di serega din. Jesus mega dibunuh ukai ketegal dosa iya, tang ketegal dosa mensia. Iya dibunuh, iya mega diangkat. Nya alai lebuh tu Jesus besembiang di Getsemani, apin iya dibunuh, Musa ngelambangka orang ke udah mati ke angkat baru, enggau Elijah, orang ke enda kala nyepi pemati. Seduai datai lalu betemu enggau Jesus ba Getsemani. Lalu nama? Meransang iya awakka iya ngereja pengawa. Ke dipilih Allah Taala. Siti utai patut ditemu kitai dalam pelajar kitai pagi tu iya nya pasal pengawa apai enggau indai kelebih agi indai. Laban indai tu tadi endang diau di rumah ngajar anak lalu ngemaska rumah. Laban apai apai ti tadi selalu gawa. Tang bisi pengawa ke patut ditemu kitai patut di uhh nama nya uhh di uhh dikerindu ke kitai. Iya nya pengawa indai. Musa 12 taun. Di rumah indai asal iya. Diajar apai enggau indai iya pasal nama? Pasal Petara. 12 taun. Lalu udah 12 taun iya diambi Hepsepset, indai tiri iya, indai angkat iya. 28 taun iya di menua Ejip. Mega diajar pasal semua utai ke patut ditemu dalam menua Ejip, dalam universiti, dalam kolej Ejip. Nyadi lebuh indai lebuh Jokebed tu tadi ngintu Musa 12 taun, perintah menua Ejip ngaji iya. Semua utai ke patut dikena iya ngajar Josep diberi magang. Reti nya bisi scholarship beri indai iya, nya iya nya anak Raja Hepsoset. Nya alai bala menyadi kitai nemu Josep tu tadi tauka Moses tu tadi nemu sapa iya. Iya enda lupa ke hari ni asal iya. Iya tu ukai orang Ejip tang mengkang orang Israel. 28 taun. Nya alai udah umur iya 40 taun. Pelajar kitai madah Josep udah ngasaika diri besedia ngereja pengawa ke patut asai ati iya dian tadi patut digaga iya. Iya nya ngelepaska bansa iya ari nyadi ulun, ari gawa dipejal ngelepaska sida iya. Iya ngasaika diri ulih ngereja nya. Nya alai dalam pelajar kitai ditu sekali dalam Pemansut bagi dua ayat 11 enggau 25. Sekali iya meda dua iku orang, siku orang Ejip nyamah siku orang Israel, dijamah iya. Musa tu tadi meda nya tadi enda liat ati. Lalu datai iya ngagai seduai lalu enda kakang dibunuh iya orang Ejip tu tadi lalu dikubur iya ba pasir. Hari siti, iya meda dua iku orang bansa Israel belaban bejamah nya alai iya madah nama kebuah seduai bejamah ba anu diri sekaban, diri bansa. Nyadi siku bejaku munyi tu, nama nuan ku iya, kati nuan ka munuh aku baka nuan munuh orang Ejip kemari? Ninga nya Musa lalu berasa takut. Lalu berita nya tadi utai gaga iya kemari udah deh baka ke udah pejalai ke dikerembai ke sampai ngagai pending raja. Nya alai raja tu tadi pedis ati deka munuh Musa. Nyadi plan Musa tu tadi iya nya deka nyelamatka bansa Israel. Lalu iya ngasaika diri udah chukup ulih mai bansa Israel tu tadi angkat lalu dalam jaku English rebel ngelaban bansa Egypt. Tang nya ukai plan Allah Taala. Plan Allah Taala bala menyadi ukai baka plan kitai. Runding Allah Taala enda baka runding kitai lebih dalam agi. Nya alai Musa tu tadi laban iya udah nemu Raja Firaun Temos deka munuh iya taja indai iya anak raja nya tadi enda ulih nyelamatka iya. Siti utai digaga iya, iya lari. Kini iya lari? Ke Arabia, menua Midian. Lalu 40 taun iya dedin. Nyadi semua pelajar ke dipelajarka iya dalam 28 taun di universiti menua Ejip nya dalam jaku English unlearn iya patut muai nya tauka enda ngena ajar nya laban ajar nya ukai nitihka ajar Allah Taala. Bah bekeni Allah Taala ngajar iya? Ngajar iya nombor satu ngasuh iya baruh ati. Jaga bedus baruh ati. Sabar. Tu pelajar ke beguna amai. Laban Musa tu tadi iya deka ngereja pengawa enggau jampat, enggau ati ti ringat. Enda berunding. Iya ngereja pengawa tang bedau tama runding. Tang diatu plan Allah Taala enggau iya udah berubah. Nuan bedau chukup pelajar pia ku Allah Taala. Nya alai iya 40 taun iya muai semua utai ke dajar, utai ke dikingat, utai ke diulih iya di universiti menua Ejip. Awak ke pelajar ke baru iya nya Allah Taala ke ngajar iya. Nombor satu sabar ati, nombor dua ingat tauka arap ke Allah Taala apai iya, aki ni iya, Abraham, Isak enggau Jakop. Nya alai pelajar kitai dalam penggal tu iya nya ngenang Josep ke tama menua Ejip, Jakop enggau bala anak iya pindah sida iya Nyadi ulun ketegal raja menua Firaun tu tadi kena nemu Josep sampai sida dipejal, ditindas, diperinsa sampai sida iya nyau nyabak ngagai Allah Taala nyau bedemuh ketegal diperinsa. Nya alai Allah Taala ngangkatka siku orang ke benama Moses. Anak ke manah dipeda laban iya bisi tuju ke dasuh Allah Taala gaga. Nya alai bala menyadi arapka kitai mega ngelala kebuah nuan enggau aku ada di dunya tu. Kitai bisi pengawa ke diagih Allah Taala. Baka Queen Esther dalam pelajar kitai nyin suba, iya mega bisi pengawa nama kebuah iya nyadi Queen. Nuan bisi pengawa kebuah nuan nyadi Queen. Baka nya mega kitai ke diatu. Nuan enggau aku bisi pengawa. Nama pengawa kitai? Nyediaka dunya. Laban Jesus ka datai kedua kali. Nya alai bala menyadi arap ke pelajar kitai ke pagi tu tau nyadi ke lalau, nyadi ke tenggau, nyadi ke nyadi ke uhh nama nya kena kitai ngangat negap ke pengarap kitai. Laban Allah Taala nemu jalai nuan, Iya nemu utai patut gaga kitai laban plan Iya ungkup nuan, plan Iya ungkup aku, iya nya begulai enggau Iya di menua serega lalu mai orang bukai mega datai ngagai Iya. Nya alai Tuhan merekat kita lalu Sabat nyin ila tauka pelajar kitai ke minggu nyin ila nya baru kitai belajar pasal Musa dini di ni pada belantara di menua puang lalu dedin iya betemu enggau Allah Taala lalu udah iya belajar pasal sabar, belajar pasal kuasa Allah Taala lebuh iya jaga bedus di menua puang. Tuhan merekat tu meh pelajar kitai ke pagi tu. Aram kitai besampi. Apai kami ke dalam surga, terima kasih Tuhan atas pelajar ke chukup manah ke dipelajar kami pagi tu iya nya pasal plan nuan. Kami enda nemu tuju pengidup kami. Tang kami nemu nuan ingat ke janji nuan. Janji iya nya enggai ke siku kami mati enda nemu nuan. Tang semua nemu nuan lalu bulih pengidup meruan. Aku besampi awak ke nuan merekat semua peninga ke sama enggau aku belajar pagi tu, nyidi Bup Kudus enggau lebih dalam, lalu nemu tuju nuan ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan laban nuan chukup manah. Laban semua tu aku nyerah dalam nama Jesus Kristus ti nyadi Juruselamat. Amen.